Mawa bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwenifumbo koma poyamba nayi mitu yake. Ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna yati boma sililipiranso renti ya maofesi ya Malawi Electoral Commission ku Lilongwe. Boma lati lalimbikitsa njira zopewera nthenda ya Ebola. Ndipo munkhani zina apolisi apolitsa utsi okhetsa misozi pa chipwirikiti chomwe chinambuka pa msika wa Wakawaka mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndizi ndi zina zambiri tiye tikhale limodzi. Ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna yati boma sililipiranso renti ya maofesi ya Malawi Electoral Commission ku Development House mu mzinda wa Lilongwe chifukwa bungweli linauzidwa kale kuti lisamukire mu mzinda wa Blantyre. Woyankhulira nthambi ya OPC Focus Maganga ati bungwe la MEC silikufunikiranso kukhala ndi ofesi mu mzinda wa Lilongwe chifukwa likuyenera kutsatira malangizo a boma osamukira ku Blantyre. Rebecca Chimcheka Matemba wadza ndi ripoti. Mneneri ku OPC Focus Maganga wati boma silipitiriza kulipira renti ya bungwe lina lomwe likuyembekezeka kulowa nyumbayi ndipo anatsindika kuti kusamuka kwa ofesi ya MEC sikukukhudza ufulu wa MEC ogwira ntchito paokha. Koma mmodzi wa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ati zomwe zikuchitika sizikugwirizana ndi malamulo a dziko lino. Ndoti ngati Malawi tisazitenge nkhani izi ngati ndizopweka. Ma executive order tionesese kuti ma constitutional bodies amene ayenera kukhala kuti akhale independent ka Human Rights Commission, Ombudsperson awawa soti aziyendera ma executive order ndikuti independence yawo ikhala kuti ili pa chiopsezo. Chomaliza ndikhoza kunenanso kuti ngakhale maganizo omanena kuti ayi mabungwe aboma akhale kuti ali ena ku Blantyre ena ku Lilongwe nanga anthu akumzuzu alibe ufulu umene ngati Malawi kuti ifeso tifuna kuti makraiz akhale kunzuzu nanga anthu akuchitipa. Ndikhulupirira kuti maganizo akayendesedwe kaboma ngati amene wamwina sangatithandize kwenikweni. Padakali pano eni nyumba yomwe ofesi ya MEC imakhala ya Capital Development Limited kudzera mbungwe la mpiko alamula MEC kuti ichoke nyumbayo chifukwa silinayankhe pempho la mgwirizano wa renti lomwe linatha pa 10 Meyi chaka chino. Kalatayo yati bungwe la MEC likuyenera kupereka nyumbayo pofika pa 21 Meyi. Koma oyankhulako pandale a Joseph Chunga ananena izi. Pakadali pano mneneri wa bungwe la MEC Sangwani Mwafulirwa wati sakudziwa za china chilichonse chomwe chikuchitika pa nkhaniyi. Boma lati lalimbikitsa njira zopewera nthenda ya Ebola ngakhale kuti pakadali pano nthendayi sinalowe mdziko muno koma yabuka m'mayiko oyandikana ndi Malawi. Posachedwapa bungwe la World Health Organization linalengeza kuti nthenda ya Ebola ndi chiopsezo cha mayiko kutsatira kufala kwa nthendayi ku Democratic Republic of Congo ndi Uganda. Mukalata yomwe unduna wa zaumoyo watulutsa lachisanu la sabata ino, mlembi wa mkulu wa undunawo Adan Namalika ati dziko lino lalimbikitsa ntchito zoyeza anthu pa mabwalo a ndege kuphunzitsa ogwira ntchito zaumoyo komanso kuchita kafukufuku pofuna kupewa kufala kwa nthendayi mdziko muno. Anamalika alimbikitsanso anthu kukhala osamala potsatira njira zopewera nthendayi monga ukhondo komanso kuthamangira kuchipatala akaona zizindikiro zosadziwika bwino. Malinga ndi bungwe la African Centers for Disease Control and Prevention, pofika kumapeto kwa sabata yatha anthu 336 ankaganiziridwa kuti ali ndi kachilombo koyambitsa nthendayi ndipo 87 anali atamwalira ku DRC. Chipwirikiti chinabuka pa msika wa Solomon omwe umadziwika kuti Wakawaka ku Area 36 mu mzinda wa Lilongwe kutsatira utsi okhetsa misonzi omwe apolisi aphulitsa kwa malonda omwe akhala akuchita malonda pa malowo.
Izi zinachititsa kuti msewu wa M1 utsekedwe chifukwa cha ziwonetsero zomwe amalondawa ankachita potsutsa kugwetsedwa kwa nyumba ndi malo awo ochitira malonda. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe idagwetsa msikawo makamaka pakati pa usiku potsatira kutha kwa nthawi yomwe inapereka kwa anthuwa kuti achoke pa malowo. Zambiri mu ripoti ili la Mese Matonga. Wapampando wa msikawo Amuloleni Mangolomera anati akukhulupirira kuti zachitikazi ndikamba ka zifukwa zimene mwini msikawo ali nazo ndiye akuluakulu ena aboma. Iwo anati ndiokhumudwa kuti anthuwa azaphwasula msikawo pomwe ochita malonda mu msikawo sanadziwitsidwe kuti achotse malonda awo. Lero tikunena kuti tichoke msika muno tipite msika omwe wa anthuso omwe anasongerana ndikupanga tsika omene ngati awo abambo awo ali ndi malo omwe gongo apanga mashopu ne mashopuwo tikati tionesese mmene mutalowa mkati muoneno atolangani mulibe shopu ina aliyonse mumu aliyesa amagulisa tembato, ena amagulisa mabiringanyo, ena amagulisa sabola, ena amagulisa terere, ena amagulisa zosaenda kuti tikaike mushopu. Koma lero akuti tiyeni mushopu kuti tatione mwe mashopu onsewo anagulagula mulibe malo kuti anthu angakhalemo. Ndiye lero umepeka kuti Amalawi akuvutika chifukwa cha munthu mmodzi tonena kuti iye kuti ali pawa kuti kapena ali pampando. Zimene zimakhala zopesa chisoni kwambiri dziko la Malawi. Ndipo poyankhapo mkulu wa mzinda wa Lilongwe ya Clement Istanbul anati mwini msikawo anapatsidwa chikalata choletsa kuti anthu asiye kuchita malonda mu msikawo. Msika wa Wakawaka omwenso umadziwika kuti Solomon uli mu mzinda wa Lilongwe mbalimbali mwa msewu wa M1 ku area 36. Kwa zaka tsopano pakhala pali kusamvana pakati pa akuluakulu a khonsolo ya mzindawu kamba kaumve komanso malamulo okhudza msika. Mu 2023 khonsolo ya Lilongwe inatseka msikawo kamba kaumve pa nthawi yomwe kolera anabuka mdziko muno. Ndipo chaka chino khonsolo inalamula kuti msikawo itsekedwe ndipo anthu amene amachita malonda mu msikawo akayambe kuyala malonda awo kumalo omwe boma linakonza omwe ali ku bypass. Pafupifupi ngozi 673 zakabaza zachitika mchigawo chapakati chakumadzulo kwa dziko lino pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025. Izi zadziwika pa mapeto a maphunziro omwe anakhudza atsogoleri a bungwe la Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders Association omwe achitikira ku Area 3 Regional Police mu mzinda wa Lilongwe. Jime Ichazama walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Grace Makawa. Komisionala wa polisi mchigawo chapakati chakumadzulo Mavuto Mbobo wati ngozi zambiri zimakhuza oyendesa njinga omwe akulephera kutsatira malamulo apansewu. Ambobo ati ambiri amachita bizinesi popanda malaisensi kapena insurance zomwe zimapangisa kuti chipukuta misozi chikhale chovuta pakachitika ngozi. Tikapita ku Central Hospital tikapeza wodi ya anthu anjinga ovulala anjinga okhawa. Ndiponso tikayang'ana nkhani ya marobaries mu region muno amene wakuthandizira kwambiri ndi amene akumatenga ukuba kumapita nawo kokuba nkukatenga sonkukasiya komwe akuchokera. Ndiye tinawuzanso kuti akakhala ndi ripoti la ngozi azitiwuzako, akakhalanso ndi ripoti lokuti anthu ena anthu chifukwa amene ndi amadziwa kwambiri anthu omwe akumaphanzawo. Ndiponso vuto ndilokuti ambiriso akabaza akumachita operate usiku of which ndi amene sakumaphedwaso kwambiri kuwalanda njinga zawozo. Wapampando wa bungwe la makokasa mdziko muno Moses Michael Malubu wati maphunzirowa athandiza akuluakulu a bungweli kupeza upangiri wa utsogoleri komanso kuzindikira za malamulo okhuza chitetezo cha pansewu. Ndikukhulupirira kuti zonse zimene zakambidwa mmene muja zonse zimene aphunzira zokhuza ndi amene angapangire udindo wawo komanso tinali ndi mwayi tasankha ma new leadership ya nyuwani imene ziyang'anira Central Region and imene ikukhala ithandizirenso kwambiri kuti mwina zimene amva mmene mujamo zikhale kuti ziyende kwambiri pa Central Region pano and mwambo meneyo ndoti ukupitirira ku chigawo chakumwera chakuvuma komanso chakumpoto cholinga chokuti tithandize kuti mwina nkhani yakabaza imene itunena kuti anthu akabaza akufa akuvulala kuti mwina ikhale ngati history. Mayendedwe apanjinga za moto komanso akapalasa ndi mayendedwe otsika mtengo mdziko muno koma amakumana ndi mavuto monga ngozi zambiri. Mabungwe ena aboma apempha kuti pakhale kufananizidwa
kwa malipiro ndi maudindo kwa anthu omwe amagwira ntchito m'maofesi awo. Mabungwewa ndi ofesi ya Ombudsman, Legal Aid, ODPOD komanso Independent Complaints Commission. Iwo ayankhula izi pamene amaonekera ku komiti yoyika anthu m'maudindo ya Public Accounts Committee. Mkulu wa Legal Aid Achimwemwe Chitope Mwale akufotokoza zambiri. Yes, timaonekeradi ku komiti imeneyi ngati mabungwe folo amene amalembedwa, amene atsogolerake amalembedwa ndi Public Appointments Committee, ifeyo a Legal Aid Bureau, a Ombudsman, Independent Complaints Commission ndi ofesi ya ma Declaration of Assets. Nkhani yayikulu timafuna tikambirane zinthu zingapo zimene zikukhuza ma ofesi athu, makamaka kusiyana kwamene boma likupangira treaty ma institution athu. Pali ma institution ena amene a governance amene mwina masalari ali bwino kwambiri. Paliso ma institution ena amene masalarezi akulandira osiyana oti sali bwino. Paliso ma institution ena oti mu ma terms and conditions of service awo muli ma benefit onena kuti ma institution ena mulibe. Komano awawa ndi mabungwe amene ose timatchula ngati ma governance institutions and amene amagwira ntchito zofananirako. A Joshua Malango ndi wapampando wa komiti ndipo adayankhula motere. Tamva madandaulo awo ndi oveka chifukwa sizoona kuti anthu ogwira ntchito mboma mwina maqualification awo ndofanana, ophunzira awo ndofanana, enanso agwira ntchito nthawi yayitali kuposa ena. Koma onsewo agwira ntchito mboma kupeza kuti kwina bwana ogwina amene akutsogolera bungwe lina akuenda ndalama zambiri kuposa amene atsogolera bungwe lina. Onsewo agwira ntchito zofanana, onsewo agwira ntchito mboma. Ndiye ngati komiti yathu ya Public Appointments imene imapatsidwa mphamvu kuti iunikire ma condition of services a mabungwe amene anabwera momwe naolerowa, tikhala pasi nkunikiraso ma condition of services awo. Komanso tikhala tikumana ndi mlembi wamkulu mboma, komanso tikumana mwina ndi anzathu treasury kuti tikamapanga ziganizo zimene tikufuna tiunikeso kuti madandaulo anthu amenewa amveke, tikugwira ntchito limodzi ndi anzathu amene ali kuboma. Koma madandaulo amene mabungwe amene wa folo takumana nawo lero apereka ndi madandaulo omveka, ndipo madandaulo amene ngati komiti sitasiya koma tiwaunikira kuti tathandize. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. And all their modern ambition pace, there is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. There's no other word. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. From 11 June to 19 July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on 4 dedicated channels. Only on Go TV. Kupitirira ndi nkhani izi, boma la India lati lipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi pofuna kutukula ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno monga kapezekedwe kamadzi komanso ulimi. Dziko la India lathandizira ntchito yopopa ndi kugawa madzi ya Likubula Water Supply Project ku Nguludi m'boma la Chiradzulu. Ntchitoyi ikupopa madzi okwana malita 20 miliyoni pa tsiku ndi kuwagawira anthu opitirira 35,000 m'madera ena a mzinda wa Blantyre. Kazembe wa dziko la India ku Malawi
wayendera ntchitoyi ndipo wati akukhutira ndi kusintha komwe ndondomekoyi ikubweretsa kwa anthu. Mkulu wa Blantyre Water Board Ayeremiya Chihana wayamikira boma la India pothandizira ntchitoyi. Malo awa ndi malo ofunikira kwambiri. Madalira shiriva mazi kuti abwere ku Blantyre kumaononga ndalama zambiri pacha kumakweza na mtunda amene kuku mtunda wake ndiochepa komanso malo amene kuchokera ku shiriva tikanira kufika kulimbe bango mpingo kunoko tikakothekera kuti zifike kumabwino. Nthawi inoyo 20 million liters siokwanira kuti tifikise bango yonse limbe ndi kumpingo. Komanso mazi akupanga na rasho nthawi zina sitikwanisa 20 million kunenge 5 million. Ndipo panopo tili tapanga zaka zoti atithandize mapanga financial work plan koma kuti project yambike itengerapo nthawi koma kuganizira kuti tichite extend mpaka ku Oliva mazi amene azipita ku Blantyre achulukireko. Ndalama zogwirira ntchitoyi zinaperekedwa kudzera mu ngongole ya ndalama zokwana madola 23.5 million kuchokera ku Exim Bank ya ku India. Mmodzi mwa akuluakulu oona za chisamaliro cha anthu m'boma la Zomba a Wales Chikwiri wapempha anthu okonda chitukuko kuthandiza khonsolo ya bomali polimbikitsa ntchito za mmera mpoyamba. Iwo anena izi pamene kampani yosindikiza mabuku ya Dzuka Publishing yomwe ili pansi pa Times Group mothandizidwa ndi bungwe la Thompson and Barbara Mpinganjira Foundation inapereka mabuku ndi zipangizo zina zophunzitsira ndi kuphunzirira pa sukulu ya mmera mpoyamba ya Kalambe mdera la Mfumu Mbiza. McDonald Tom ali ndi zambiri mu ripoti ili. Achikwiri ati ngakhale boma la Zomba likuchita bwino pa nkhani ya mmera mpoyamba ndikofunika kuti apitirize kulimbikira kuti ana athandizidwe bwino. Iwo ati zomwe alandira zithandiza pochepetsa vuto la zipangizo zophunzitsira ndi kuphunzirira zomwe sukulu ya mmera mpoyambayi ikukumana nalo. Mmene achitira anzathu amene wa Thompson and Barbara Mpinganjira zofunika kwambiri fachonena kuti zilimbikisa masukulu ena nkomba phala kuti atheso kukhala ndi upangiri wina kuzera ku dera ngati lino limene kwafikirako kathandizo limene. Tipempheso anzathu amene ndikufuna kwabwino kuti atengerepo chisanzo ngati mmene achitira anzathu amene wa Thompson ndi Barbara Mpinganjira Foundation. Chifukwa chonena kuti mmera mpoyamba kuti uthe kumeneka kuti mmene ndanenera kuti mukhale kuti zipangizo zophunzitsira zikhale zokwanira angakhalenso kuti masenta ena alibe ndi chinyumba chimene tikuchionachi. Mkozi wamkulu kampani ya Dzuka Maureen Masamba ati kampani ipitiriza kusaka abwenzi omwe angathandizane nawo pa nkhani yopereka mabuku a ana msukulu za mmera mpoyamba. Poyamba tinkangoganizira kuti zitha kutheka kuti ife tapanga mabuku mwina tipange ubale ndi tiafikire makampani ena omwe angathe kutolapo sukulu imodzi mamidzi mwathu mu community athu. Andi titapanga approach ya Thompson and Barbara Mpinganjira Foundation ndi zomwe timalingalira kuti zitha kuchitika. Iwo anativomereza ndipo analola kuti atha kupanga support sukulu imene ya Kalambe kuyigulira mabuku. Ndi zinthu zokuti going forward tikuyembekeza kuti tiafikiraso makampani ena kuti akhale apange chimozimozi m'makommunity momwe iwo akugwiramo ntchito atha kutenga mu sukulu imodzi nkuyigulira mabuku. Kampani ya Dzuka ili ndi mabuku a mmera mpoyamba omwe akuthandiza magawo akuwerengera ndi zachilengedwe. Mabukuwa anapangidwa motsata ndondomeko ya maphunziro a ana yomwe unduna woona zakusasiyana pakagwiridwe ntchito pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha ana unapanga. Nthambi yoona zamaphunziro ku chigawo chakumpoto yati atsikana akupitirira kukumana ndi mavuto oyenda mtunda wautali popita ku sukulu zomwe zikusokoneza maphunziro awo. Mkulu woyang'anira zamaphunziro mchigawochi ati mwa sukulu zoyendera zoposa 128 zambiri zilibe zipinda zogonera ophunzira. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Mayi Chizumira anayankhula izi lachitatu pomwe anapereka chipinda chogonamo atsikana cha ndalama zokwana 50 million kwacha chimene chamangidwa pa sukulu ya Mziola CDSS ndi bungwe la zachifundo la Wales for Zoe.
Iwo anati kafukufuku waonesa kuti pomwe sukulu ili ndi chipinda chogonera pomwepo zimathandizira kuti ophunzira makamaka atsikana ayambe kukhonza bwino. Ana athuwa akuyenda ndithu mitunda yayitali imene ikupanga affect performance yawo. Komanso akakhala kuti ndatsikana ndi pamapezekano kuti akusiya sukulu panjira. Poyankhulapo mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Wales for Zoe, Mayi Mary Coyne, anati bungwe lawo linakhuzika ndi vuto lomwe atsikana amakumana nawo poyenda mitunda italiitali komanso kusiya sukulu panjira. Iwo alangiza atsikanawa kuti alimbikire maphunziro ponena kuti si aliyense amene angazalembedwe ntchito, komabe maphunziro amamuthandiza munthu kutsekuka m'maso. Mayi Florence Harawa ndi mmodzi wogwira ntchito ku bungweku. Ndi bwino kuti tani tipangepo kena kake kuti ana atsikanawa atisi akhaleko kuti akuziteteza ku nkhani ya maphunziro awo, kuti akhalenso omasuka pophunzira kwawo, chifukwa kuti nkhani ya mtunda ndi chinthu choopsa kwambiri kwa mwana wa mtsikana. Poyankhulapo mfumu yaikulu Nyaliwanga yapempha boma komanso mabungwe osiyanasiyana kuti pomwe akuthandizira maphunziro a atsikana, anyamata asawatayiretu. Kenaka iwo apempha sukuluyi kuti ipeze njira zimene zingathandizire kuti atsikanawa azipeza zakudya mosavuta, ndipo alonjeza zopereka matumba okwana 10 afetereza pomwe sukuluyi kuganizira zoyamba ulimi. Poyankhulapo mmodzi wa ophunzira amene akugona mchipindachi, Esther Chavula, imwe ali form 4, anati iye pamodzi ndi anzake ena amakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kugona mkalasi popeza kuti amakhala ayenda ulendo wautali. Kubwera kwa hostel imeneyi itipangisa ifeyo kuti ma results athu akhale apamwamba kuposera azaka zonse zakumbuyo. Fuka ifeyo tili ndi mwayi woti tikhala ndi nthawi yokwanira komanso tikukhala pafupi ndi sukulu yoti tiwerenge ndeno zitichitira bwino kuti tizikhoza so bwino mkalasi. Mchipindachi muzigona atsikana pafupifupi 40. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna yati boma sililipiranso renti ya maofesi ya Malawi Electoral Commission ku Lilongwe. Boma lati lalimbikitsa njira zopewera nthenda ya Ebola. Ndipo mu nkhani zina apolisi aphulitsa utsi okhetsa msonzi pa chipwirikiti chomwe chinabuka pa msika wa Wakawaka mu mzinda wa Lilongwe. Munali ndine Thabi Kamwangala Mwanifumbo.